caan a phanh cang caah hramthawknak thla kan cam hlan deuh tiah Cathiang ka vun rel ta lai. Sabbath ni, Sabbath ni kha philh hlah u, Bawipa caah va hmang u. Nan rian vialte kha niruk chung nan ṭuan lai. Sihmanhsehlaw ni sarih ni cu dinh ni a si i Pathian caah nan hman lai. Cu ni ah cun ahohmanh rian nan ṭuan lai lo. Nanmah siseh, nan fale si hna seh, nan sal si hna seh, nan saṭil si hna seh, nan khuachung i a ummi miphun dangdang si hna seh, ahohmanh rian nan ṭuan lai lo. Kan zapi thla kan cam lai. A kan daw zungzaltu kan biakmi Bawipa kan Pathian, na cungah kan i lawm tuk hringhran. Na kan serpiakmi nihin ni lunglawm tein Bawipa na kan phanter i Bawipa online in na thangṭhatnak caan ṭha zong kan hmuh ṭhan caah Bawipa na cungah kan i lawm hringhran. Bawipa a hlan tawn kan sining ahcun Bawipa atu bantuk ni na min thangṭhat ni ahcun Bawipa minung tampi chuak in na biakinn thiang khat ah Bawipa na min sunglawi le thangṭhatnak kan hman tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa atu caan ahcun Bawipa Pathian online hmang in Bawipa pumhnak caan kan hmuh tikah hin khatlei ruah ahcun ngaihchia li a leng ko. Sihmanhsehlaw Bawipa zeizong vialte hi nangmah nih na sermi a si. Bawipa Pathian hi caan chia chungah kan um zongah hin Bawipa na kan umpi ṭhimṭhiam ko caah Bawipa kan i lawm. Bawipa nihin chun online ah Bawipa hika hin caan hmangtu hna nih caan kan hmannak siseh, Bawipa inn kip cio ah telephone in siseh, computer in siseh a rak ngaitu vialte Bawipa kan karlak ah Bawipa nangmah rak um hram law, cutin Bawipa nangmah nih rak kan peh law, Bawipa thla kan camnak ah siseh, hlathiang kan saknak ah siseh, na thawngṭha bia kan theih hngami cung vialte Bawipa nangmah nih pakhat cio kan nunnak a thar in Bawipa nangmah he aa naih chinchin in nangmah biatak tein aan tlaihchan i aan thangṭhat duhtu na fale kan si khawh nakhnga na sinah thla kan cam ko. Bawipa, lungretheih vansan kan um lio caan zong han Bawipa Pathian minung kan si caah nangmah thangṭhat huam loin Bawipa online hmanh in Bawipa na thawngṭha bia ngaih huam loin Bawipa phunphun Bawipa tukforhnak ruangah ummi kan um ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa vial kha vialte minung lungthin chungah Bawipa nangmah rak phuang law Bawipa Bawipa hi khamhtu Pathian a si, amah hlei zum ding um lo tiah fiang tein aan thei ṭhanmi kan si khawh nakhnga lam, lam kan hruai hram ko. Bawipa kan i pumhnak hram kan thok cang lai, a hram thok a lai dongh tiang na thiang thlarau in kan umpi hram ko. Khamtu Jesuh min pakhat bochan in lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Nihin ni bantuk ani cio do ah amah thangṭhat kho dingin lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian hmasa bik amin thangṭhat si ko seh. I zawtnak rai ruangah zapi cu biakinn chungah thangṭhat kho hlah hmanh usih law online in live in kanmah he hmunkhat te ah Bawipa thangṭhat ti ding a kan zohtu nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kanmah he hmunkhat te ah Bawipa thangṭhat ding kan in sawm hna. Kan zapi thangṭhatnak hla kan sa hna lai. Pakhatnak ah dam chung nun hi timi si lai. Dam chung nun hi ka vun ruah ṭhan tikah leicung le a chung i thil ummi hi an dawhnak le an par ṭhat lio zong hi siaherh tlak an um lo an ziam zau lai. Vancung ah khin awka Bawi Jesuh, nangmah chim lo zeidang hen ka ngei i nangmah kan ngei tu ah hin cu leicung zong ah rammi dang an um lo. Ka thinlung le ka taksa hna zong hi cak loin ṭum. thangṭhat ṭi rih hna. Ka sining tein nang kan biak tling lo le chambau buin. Nihin November thla ni 22 Bawipa thawh ṭhan zing caan online in hmannak kan van thawk ṭhannak ni a si. Kan theih ciang bantukin a luancia zarh ah cha secretary nih thawngthanhnak a rak ngaih dih cangmi kha a si ko. Nihin zongah online in caan hmangin aa pummi vialte Pathian a thangṭhatimi vialte thazaang ṭhawnnak hmu cio ko hna usih. Pathian kan thangṭhatnak ah thazaang thar kan hmuh khawh cio nak hnga kan umnak hmun tein Bible relnak in siseh cun atu i nihin i kan tuahsermi thangṭhatnak hrawmnak in siseh Pathian nih kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko seh. Lunglawm tein online in thazaang la ṭi cio hna usih tiah kan in sawm duh hna. Atu lio cu kan theih cang bantukin kan umnak state chungah zawtnak a karh tuk caah atu bantuk online in Khrihfabu nih biakinn khar in caan hmannak a si cu hopaoh nih kan theih cang ciami a si. Zawtnak a karh tuk caah hin ralrin tein chuahluh le umkal cawlcak i zuam peng ko hna usih. Biakinn zong zeitik ah dah on ṭhan khawh a si lai timi zong hi upate leikap nih le cun state sining zawtfah sining zohchun in thawng zong that ṭhan a si te lai. Cun a dam lo tete zong chim ngam loin um hin loin ka dam lo ti kan i theih si ahcun kan ca a ṭha bik cemmi cu lengah chuah lo tein um i zuam u law innchung te ah quarantine tuah khawh i zuam cio hna u sih. Kanmah pakhat kan dam lo thawngin midang dam lonak kan chuah sualnak hna hnga lo kha aho cio paoh nih ralrin tein midang zawn ruahnak he zawtfah ka ngei cucaah midang ka chawt sual lai timi thinlung put tein ralrin tein chuahluh le umkal i zuam hna usih law kan dam lo ti kan i theih hrimhrim ahcun leng ah chuah lo tein um ko hna usih. Cun ka tisa hmaan set lo kan ti si ahcun test nak zong tuah cio hram hna usih. Zeicahtiah kan dam lo ti kan i theih lo hi kan caah ṭihnung chinchin a chuahpitu a si kho. Cucaah kan dam kan dam lo ti kan i theih si ahcun ṭha tein leng ah chuah lo tein um u law kan dam lonak nih zawtfah cei chinchin in a kan chuahpi sual nak hnga lo a kan kan cei kan dam lonak kha kan caah lungretheihnak chuahpitu si chinchin sual nak hnga lo pumpak cio nih ralrin tein cawlcak le caan hman i zuam hna usih ti zong kha von sawm nolh ka von in duh hna. Cun zerh zerh fatin cawlcanghnak Khrihfabu chungin ningani zan chimte Bible study kan tuah tawnmi hi a ra laimi ningani khi a donghnak a si cang lai tukum chungah. Cu zongah cun ho paoh teltum khawh i zuam cio hna usih tiah upa Bible cawnnak zongin sawm kan in duh hna. Cun kan fale Sunday School cawlcanghnak zong punghman tein atu tiang a kal bantukin a ra ding caan zong a kal lai tiah kan zumh. Cucaah kan fanu kan fapale hna kha Zoom hmangin Pathian bia cawnpiaknak Sunday School program ah biatak tein nulepa hrimhrim nih thazaang pek le teltumter kha i zuam hna usih law bawm bawmh zong i zuam hna usih ti zong kan in sawm hna. I kan theih cang bantuk kan von nolh kan duhmi cu a ra laimi ning a zan Bible cawnnak suimilam 7 in thawk a si lai i 8 tiang suimilam pakhat chung te a si lai caah aho paoh nih teltum khawh i zuam cio hna usih ti zong kan in sawm hna. Cun Khrihfabu chungah thawngpang tete that a herhmi upa lei zong in that pah peng a si lai i a bik in email kan ngeihmi Facebook kan ngeihmi zongah update tuah lengmang a si lai caah khate zong kha ahopaoh nih rel le on le kau khawh i zuam cio hna usih ti zong kha thawng kan in that duh hna. Cun Khrihfabu chungtel lei in thlacam piak nan duh si ahcun cun zeimaw tete bawmh a herhmi nan si zongah pastor te zeitik paoh ready kan si peng ko. Nan caah kan dir peng ko. I aa kan na hrimhrim hlah u. Kawl hop an ni hlah cun aa kan na hrimhrim hlah u. Kan si khawh tawk bawmh dingin ready kan si peng ko ti zong kha chungtel dihlak nih thei cio hna usih tiah kan in sawm hna. Cun thlacam piak tete herhmi kan um si zongah le telephone te zong in thla kan in campiak khawh ko hna. Kan umnak hmun cio te zong in thlacam kan herh hi kan dam lo hi tiah chungtel lei in thawngthat hi kan daithlang hrimhrim hlah daithlang hrimhrim hlah usih. Pakhat le pakhat kan tuah khawhmi cu thla i campiak si ko caah kan um hmun tein nan inn kan phanh khawh lo hmanh ah telephone te i thla kan i campiak mi zong hi Pathian nih a kan theihpiak hrimhrim ko lai. Khat le khat thlacam in i bawm cio hna usih ti zong ka sawm ka van in duh chinchin hna. Cun Khrihfabu chungah damlo tete zong an um bantukin a damlomi vialte hna ca zongah kan umnak hmun tein thlacamnak he bawm cio hna usih ti zong kha sawm nolh kan in duhmi hna a si. I cu vial cu kan thawngthat awk khawh tawk siseh law kan chimhrelhmi kan thathrelhmi a um si si ahcun caan ngeitu zong nih thawngthatnak le kha kan hrelh sualmi um si ahcun theihternak in caan zong von peh thluahmah ṭhan a si te lai ti zong kha ka van in chimh duhmi hna a si. A bikin zawtnak a karh tuk caah hin a bitak tein ralrin tein caan hman khawh i zuam cio hna usih. Kan umnak hmun tein thazaang lak khawh cio i zuam hna usih. Cun a bikin a donghnak ah von thanh ṭhan kan duhmi cu atu bantuk online caan kan hman tikah Khrihfabu chungtel hrimhrim nih online tein kan umnak hmun cio ah thazaang lak khawh le pumh i zuam cio hna usih. I tu bantuk thazaang kan laknak hi a sawhsawh si hrimhrim lai lo. Kan umnak hmun tein Khrihfabu program a si bantukin ho paoh nih Pathian thangṭhat khawh ṭi i zuam cio hna usih. Online te hrim ah Pathian bia khomi kan si khawh cio nak hnga thazaang la hrimhrim cio hna usih ti kha a donghnak ah kan that ciami chungin von nolh ṭhan kan duhmi a si. I cu vial cu nihin i kan thawngthat khawh tawk siseh law atu cu kan dihlak tein kan dir lai i hla number 51 kha kan umnak hmun tein thazaang la ṭi dingin sa ṭi hna usih tiah kan in sawm hna. Cu ram. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak him in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualfolhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Baibal kan rel hmasa lai. Vancung ah chaw khong u. Rungrul le cirik nih an ei khawh i mifir nih an baoh i an fir khawhnak vawlei ah hin nan chaw va khong hlah u. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak le mifir nih an baoh i an fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw cu va khong u. Zeicahtiah nan chaw umnak ah nan lung zong a um ve lai. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le velngeihnak he a khatmi kan Pa, na min thiang cu thangṭhat si ko seh. Nihin zongah Bawipa na fale nih kan in thangṭhat. Bawipa kan in thangṭhatnak ah hin Bawipa nang na kan umpi ko sawh. Na vanmi thiang rel cawk loin Bawipa nihin ni hin Bawipa thangṭhatnak Bawipa kan in pek. Bawipa na cathiang chungah rungrul le cirik nih an ei khawh lonak vancung ah nan chaw khong u na kan ti bantukin na fale nih thawhlawm tawmte le Bawipa cheuhra cheukhat cu na sinah kan rak put. Bawipa a thiang in kan cohlan piak ko sawh. Thlarau tlau tlaihnak ah Bawipa hi kan chaw hi Bawipa rak hmang ko sawh. Bawipa a petu hna na fale kan zapi cungah Bawipa na thluachuahnak um ko seh. A pe kho lomi na fale cung zongah Bawipa a khat tein na thluachuahnak tlung ko seh. Bawipa na biakinn thiang chungah hin Bawipa kan zapi tein Bawipa kan in thangṭhat hlan tiang Bawipa kan umnak cio ah Bawipa na thluachuahnak le Bawipa na velngeihnak he rak kan umpi ko sawh. Bawipa kan chaw tawmte cu na kut thiang chungah puin thihnak i a tei tho ṭhantu a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thiang pakhat lawng bochan in na sinah kan ap kan Pa Pathian. Amen. Pathian khuakhan hi kan ca theithiam a har e. Hlawhtlinnak kan ruahchan, zatlaknak kan ton, damnak kan hal i zawtfahnak kan ton. Pathian remruat khuakhan bawm thiam a har e. Kan zumhfehnak le kan nun ṭhennak ca kan tuar hi a ṭha. zumhnak in kan pa. Daniel, Job, Joseph hna nih an zulṭanak lamthluan an kene zul si. A donghnak ah cun Bawipa nih a cawisan. Ṭah hmasa lawm hmanung zumtu lam a si. Kan zumhfehnak le kan nun ṭhennak ca kan tuar hi a ṭha. Pathian nih a kan sin hnabei donghnak nih a mui ceu a kan hmuhter. Pathian khuakhan a ṭha, a turun kan caah. Kan duhmi kan hal i Bawipa nih a kan pek cun amah philhthlaunak le porhlawtnak kan hman. Tangdor nun ngei i nunzia thiamnak le chimhhrin le dantatnak ton zong hi a ṭha. Kan zumhfehnak le kan nun ṭhennak ca kan tuar hi a ṭha. Pathian nih a kan sen hnabei donghnak nih a mui ceu a kan hmuhter. Pathian khuakhan a ṭha, a turun kan caah. Kan zumhfehnak le kan nun ṭhennak ca kan tuar hi a ṭha. Pathian nih a kan sen hnabei donghnak nih a mui ceu a kan hmuhter. Pathian khuakhan a ṭha, a turun kan caah. Pathian remruat a ṭha, a turun kan caah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan zapi Bawipa sinah kun in thla kan camṭi hna lai. A kan dawtu, kan nunnak a ngeitu le a kan zohkhenhtu kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian. Nihin ah hin na fale nih hika biakinn thiang chungin siseh, mah le umnak inn le lo te inn le mah le phanhnak hmunhma cio tein nangmah bia kho dingin nunnak le caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah a hmasa bik ah na cungah kan lawm i na min thiang kan in thangṭhat ko. Maw Bawipa, nang cu zungzal a nungmi Pathian na si, zeizong vialte tuah khotu na si, vancung ah a ummi Bawipa na si. Sihmanhsehlaw na fale nih kan in biak khawh nakhnga ding caah a kan rat hnawhtu na si. Hi biakinn thiang chung zongah hin Bawipa nangmah ke hram ah kun kho ding zongin caan ṭha kan petu na si. Kanmah le kan inn cio zongah a kan rat hnawhtu le Kanmah le kan inn le kan phanhnak hmun cio zongah hin na ka hram ah kun in aan bia kho dingin Bawipa na kan fuhpanhtu a kan fuhpanhtu Bawipa na si caah Bawipa kan i lawm tuk. Atu i kan tonmi vawlei cung i zawtnak rai ruangah Khrihfabu hmunkhat te ah biakinn thiang ah Bawipa nangmah in bia ṭi kho hmanh hlah u law. Hi bantukin online tein kan in biak khawhnak zong hi Bawipa kapkhat lei cun na thluachuahnak sunglawi si ṭhiamṭhiam ko. Maw Bawipa kan Pathian, zeitik hmanh ah nangmah he kan i hlat lonak hnga ding caah kan neih zungzal ko, kan fuk zungzal ko, kan sinah khua sa zungzal hram ko law. Na thladem tangah him tein kan chia zungzal ko tiah na sinah bawmh hal in thla kan cam. Salm caṭialtu pa nih cun Pathian cu kan dornak le kan thazaang a si. Harnak caan ah kan bawm zungzaltu a si. Cucaah vawlei cu i hnin in tlang cu rili chungah i paih hmanh sehlaw ka thin a phang lai lo tiah a timi hi maw Pathian kanmah ca hrimhrim zongah a si. Maw Pathian kan i dornak kan lungpi, kan thazaang maw Pathian nangmah nih na kan bawmh zungzal caah kan hna ngam tu. Maw Pathian nihin zongah na fale nih nangmah sin i rai kan thawinak kan thlacamnak le kan in biaknak kan in thangṭhatnak vialte hi kan cohlang hram ko, kan sinah hin run i phuang hram ko tiah na sinah bawmh hal in thla kan cam. Maw Bawipa, atu caan ah hin hi vawlei cung kan si ruangah taksa in zawtfahnak nih intuarnak a pek hna i Bawipa cuticun sizung ah siseh, mal inn cio siseh, a ingtuarmi vialte hna caah hin na sinah thinlung dihlak in Bawipa thla kan cam. A hlei in na rianṭuantu na sal ṭha Reverend Dr. Hai Vung Lian cu COVID-19 zawtnak ruangah zarh hnih leng sizung ah ICU ah an thlop nain dam lei panh loin zorchuk lei a panh tiah thawng kan theih i ruahchannak zong a tlawm ngai ko tiin Bawipa thawng kan theih tikah Bawipa ka Pathian, Laimi Khrihfa na fale hna nih Bawipa thinlung kekkuai in na sin ah bawmh kan in halnak Bawipa nang nih na hngalh dih. Maw Pathian ka Bawipa, thawng zong tling tlamtling in kan thei kho lo. A cheu nih aa rel deuh cang ti zong in Bawipa thawng an theih. Bawipa a cheu nih ruahchannak a tlawm ko cang ti zong in thawng an theih. Maw Bawipa a sining taktak a hngaltu cu nangmah lawng na si ti hi kan zum. An a nupi le a fale le a Khrihfabu hmanh nih Bawipa an va hmu kho lo. Maw Pathian cu dirhmun i thihnak horkuang ri ah thlankhor ri a phanh lio caan ah hin maw Pathian nunnak ngeitu Bawipa na si zia le mithi hna hmanh a thawhter ṭhantu Bawipa na si zia le a thi thlan ah an vui cangmi nili tiang hmanh a si cang i a ruak hmanh a thu cangmi hmanh a nunter ṭhantu a thawhter ṭhantu Bawipa nangmah nih na fapa Dr. Hai Vung Lian cu nunnak pe ṭhan law damnak pe ṭhan hram ko law na Khrihfabu caah Bawipa hmang ṭhan rih law na sunpar lingannak caah hmang ṭhan rih law a chungkhur khar ca zongah pa ṭha si ṭhan rih ko seh law kan miphun ca zongah pa dirhmun a dir ṭhan rih ko seh tiah nihin ah hin na fale kan nih zong nih a caah thla kan cam, kan thlacamnak kan theih piak hram sawh ko. Cu bantukin kum saupi na rian a rak ṭuanmi Reverend Ram Hre zong COVID-19 ruangah atu ah hin sizung ah a um i a cuap thazang a der ngai caah oxygen in an pek i atu hi an cawnghram lio si ti kan thei. Kum khua pat lei sang a si. Maw Pathian, nangmah nih va khamh sawh ko, damnak pe ṭhan hram sawh ko tiah zaangfah kan in nawl. A zawtfahnak zong Bawipa atu hi a caan a rau cang. A thazaang zong a zor ngai cang lai Bawipa. Cucaah cun a thazaang nang si hram ko law damnak tlamtling pe ṭhan hram ko tiah na fapa caah thla kan cam ko. Cu lawng a si lo maw Pathian, kan Khrihfabu ah kan pa pakhat a simi Pu Cung Hnin vancung pa ca zongah thla kan cam. Atu hi a nau le sinah ar inn i a va umpi hna lio te ah a zaw i cuticun sizung a phanh tikah COVID-19 a si i tiin Bawipa kan Pathian kan theih i cu lawng si loin a cuap thazaang a der ngai caah amah ti thuchuah dingin Bawipa ka Pathian thazaang nih a thaw nih a phan lo i oxygen an pek i cuticun sehbawmh hau in a thaw a chuah tiah thawng kan thei. Maw Pathian na fapa Pu Cung Hnin cungah na zaangfahnak phanhter hram ko, na sunparnak tlung hram ko seh, damnak tlamtling pe ṭhan hram ko, ṭhawnnak pe ṭhan hram ko, amah tein thaw chuah khawh ṭhan i Maw Pathian damnak tlamtling a hmuh ṭhan khawh nakhnga le a tak pumsa chungah a ummi rai le a hlen COVID-19 chung hrimhrim in damnak luatnak a hmuh khawh nakhnga ding caah Maw Pathian na sunparnak cu a cungah tlang hram ko seh tiah na sinah thla kan cam. Cu lawng a si lo Maw Pathian kan hawi Pi Tin Tin Thuai zong Bawipa atu ah hin sizung ah phan Bawipa cancer dam lonak a ngeih lawng si loin COVID-19 zong Bawipa a tak pumsa a um. Cucaah cun sizung ah zarh khat chung a um cang. Maw Pathian nangmah zaangfahnak thawngin a dam deuh ti thawng kan theih i kan hna a ngam deuh. Maw Pathian damnak tlamtling pe ṭhan hram ko. Sizung zong in a rauh hlan chung tiah dam dam ten a ṭin ṭhan i inn zong a dam ten Bawipa a um khawhnak hnga ding ca zongah na fanu cungah hin na sunparnak lang ko seh tiah na sinah thla kan cam. Cu lawng a si lo maw Pathian kan hawi le simi hna Pi Ṭial Cimang siseh, Pu Biak Ceu siseh, Pu Nawl Hrang zong siseh maw Pathian ka Bawipa an tak pumsa chungah cancer rungrul a um caah thinphang thlalau in an um, ngaihchia in an um, ingtuar in an um, lungdong in lungrethei in Bawipa an um. Maw Pathian ka Bawipa, nangmah nih va khamh hram ko hna, taksa damnak pe ṭhan hram ko hna, thinlung damnak, thlarau damnak zong pe ṭhan hram ko hna. Maw Pathian, nang cu an thazaang si hram ko law, an damnak si hram ko, na sunparnak cu an cungah lang hram ko seh tiah an cah thla kan cam. Cu lawng si lo Bawipa, min kan chim khawh lomi hna kan hawile chungah zawtnak phunkip nih Bawipa a ṭemṭawnmi hna zong an um. Cun atu i rai zong nih COVID-19 nih Bawipa zawtnak nih Bawipa a phanhmi hna zong kan hawile tampi an um maw Pathian, a zawmi vialte an cungah hin Bawipa nang cu damnak Pathian na sinak hi i langh hram ko law maw Pathian damnak tlamtling pe ṭhan hram sawh ko hna law atu te hrimhrim zongah hin an zawtnak chungah hin Bawipa na sunparnak phan ko seh, na damnak phan ko seh law tiah thla kan campiak hna. Maw lianngan bik cem kan Bawipa kan Pathian, hi kan umnak America ram ca zongah hin thla kan cam. A luancia zarh thum ah ram hruaitu hna thimnak election zong tuah a si cang i sihmanhsehlaw nihin tiang ah hin rampi cu thimnak ruangah buaibai in lungrethei in khuaruahhar vansinsang in Bawipa a um ko. Na fale kan nih cio zong lung lungawṭawm le khuaruahhar in Bawipa kan um cio. Bawipa na hngalh dih mi a si. Maw Pathian sihmanhsehlaw na biathiang ah kan hmuhmi cu ram hruaitu hna cu Pathian nih a hna tlak caah le a thim hna ruangah an chuah khawhmi a si. Cucaah cun ram hruaitu hna an nawl ngai hna u tiah na bia kan hmuh bantukin atu America ram i thimnak zongah hin maw Pathian ka Bawipa, nangmah na hna tlaknak ning le nangmah nih a ra laimi kum li chungah hruaitu ah na thimmi hna president siseh hruaitu upa hna an chuah khawhnak hnga ding caah hin maw Bawipa ka Pathian, nang cu dingthlu laireltu Pathian na sinak le a rawkralmi vialte a remhtu ding tein a tuahtu na sinak hi i langh hram ko law hi ram chungah hin siseh, ram hruainak ah siseh, dinlonak maw, hnahnawhnak maw, ṭhatlonak maw a um a si ahcun Bawipa nangmah nih dinter ko, ṭhatter ko, remhter hram ko law hruaitu ṭha kan pe hram ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Pathian, cuticun hi ram ah hin huatnak ziam cang ko seh, dawtnak karh ko seh, remnak karh hram ko seh, na min sunparnak lang hram ko seh. Hi ram hi vawleicung pumpuluk ah daihnak a phortu, remnak a phortu, damnak a phortu ram ah cang hram ko seh tiah thla kan cam. Kawlram zong a luan ciami zarhthum lio ah election tuah a si, hruaitu an i thim kho cang. Bawipa kan Pathian, cozah thar, cozah a thar in hruai ṭhannak kong ah siseh, uknak kong ah siseh, ram daihnak kong ah siseh, nangmah i phuang ko. Kawlram chungah hin daihnak tlung hram ko cang seh, remnak tlung cang ko seh, zalonnak tlung cang ko seh, ṭamhalnak chungin luatnak tlung hram cang ko seh tiah an ca zongah thla kan campiak fawn hna. Maw Bawipa kan Pathian, atu ra laimi Thanksgiving caan chung zong siseh, Christmas caan kan phak lai mi vialte chung zong hin siseh, nangmah cu Bawipa ka Pathian, cu hlannak hmanh in naih tein kan sinah hin i phuang law, na ceunak hi vawlei cungah hin Bawipa kan Pathian tlang ko seh law, zawtfahnak siseh, ṭihnak siseh, thah le dohnak siseh, ral phun zakip vialte chungin siseh, ṭamhalnak sungin siseh, Bawipa kan Pathian teinak luatnak kan pe cang sawh ko law, caan ṭha Bawipa phanhter hram ko, chan ṭha tlunter hram ko tiah na sinah thla kan cam maw Pathian. Zawtfahnak ruangah America ram i sianginn vialte zong khar a si dih cang i inn in Bawipa hmaizarh thawk in kai ding zongah Bawipa a si cang. Kan fale minung tampi cu thinphang in an um, lungawṭawm in an um, ṭihphang in an um i lungrawkmi zong an tampi. Maw Bawipa kan Pathian, cucaah nangmah na velngeihnak kan herh ko. Nangmah sin a rami thlarau daihnak hnangamnak kan herh ko. Thalazang ṭhawnnak kan herh ko. Kan fale vialte si an kaimi vialte cungah nangmah zaangfahnak tlung ko seh. Thazaang ṭhawnnak hmu ko hna seh. Fimnak hmu ko hna seh. Ini sian an kainak te zongah khan nangmah bawmhnak hmu ko hna seh law, ca thiam hna seh law, an thluak ṭha hna seh law, lungdai tein lunglawm tein um hna seh law, maw Pathian kan fale hna nih nangmah i bochan bu tein an tonmi kip le an si an kainak kip ah hin ralṭhatnak le teinak hmu ko hna seh law tiah thla kan cam. Cun maw Pathian, atu lio caan ah hin rian a ṭuanmi hna zong Bawipa an caah thla kan cam i company ki vialte zong thluachuah pe hram ko hna tiah thla kan cam. Pakhat le pakhat zong atu lio caan hi kan i ṭih lio caan a si, kan i neih ngam lo lio caan a si. Sihmanhsehlaw hi chungah hin Bawipa nang cu control tu na si zia le uktu na si zia, nawl ngeitu na si zia hi Bawipa i langh hram ko. Maw Pathian, hmuh khawh lomi rai ṭihnung vialte, thihnak zawtnak vialte chung zongin a kan khamh khotu Bawipa na sinak hi maw Pathian kan sinah phuang, phuang hram ko, i langh hram ko. Rianṭuanmi vialte zong nih Bawipa himnak hmu ko hna seh, an company vialte zong thluachuah pe hram ko hna tiah maw Pathian na sinah thla kan cam. A bikin hi bantukin rai tlun lio caan le lungrethei kan um lio caan ah hin thlarau le kap hrimhrim zong hin Bawipa ṭhawnnak kan pe law, ṭhanghnak kan pe hram law, vawlei cungah hin nangmah lawnglawng khamh khotu na si zia le nangmah lawnglawng hi zeizong vialte tuah khotu Pathian na si zia hi mi kip nih kan hmuh i maw Pathian, hi vawlei cung kan nunnak ca zong ah siseh, thlarau kan nunnak ca zong ah siseh, a kan khamhtu na si zia le kan caah hin maw Pathian biakam a tlingmi na si zia le biakam a fekmi Bawipa na si zia hi mikip nih kan zumh i nangmah kan in bochan chinnak tu ah na sunpar langhnak chin tu ah cang hram ko seh tiah na sinah thla kan cam. Nihin ah hin na biakinn thiang ah mi tlawmte kan ra i atu ah hin Bawipa ka Pathian, praise and worship siseh, solo saknak an siseh, thlacamnak an siseh, a phunkin music tumnak le cun maw Pathian IT lei in ṭuanvo ngeitu vialte hna, maw Pathian a lamkip in na rian ṭuan ding a rami vialte na thawngṭha chim ding na salpa siseh, kan dihlak te Bawipa nangmah nih thluachuah kan pe hram ko law, ngandam tein lunglawm tein na rian kan ṭuannak ah Bawipa kan hmang chin hram ko law, maw Pathian kan sining dihlak tein nangmah kan in thangṭhat tikah maw Pathian, Bawipa kan Pathian, hika biakinn in hi live thlahmi na thawngṭha le nangmah biaknak, nangmah thangṭhatnak a thei ngaitu vialte ca hin thlarau thazaang a si khawh nak hnga ding ca kan hmang cio hram ko ti zong in kan nunnak dihlak nangmah kut chungah kan in pek. Zeizong vialte nangmah nawl bang si ko seh. A kan khamh Bawi Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Hmasabik ah nihin atu caan tiang zong caan ṭha a kan hmanter i nihin minung pahlei kua amah biakinn thiang ah phan in online he amah Pathian thangṭhatnak kan hmuh khawh caah hi bantukin kan dawtu kan Pathian cungah hmasabik ah lawmnak vun chim ka duh i cun hi bantuk caan kan phan ṭhan hoi tikah a hlei in pastor te hruainak a si. Pastor te zong Bawipa nih damnak kan pe seh, ṭhawnnak kan pe seh. Cun culawng salon praise and worship kha Bawipa nih damnak in pe ve hram hna seh. Cun media lai ṭhi te zong kin pe hna seh law tukum chung vialte hitin online in hrui ding kan si lai caah cu vialte cu dam a biapi ngai. Bawipa nih lam kan hruai seh law cute cun tukum chungah hiti online Pathian thangṭhatnak pumhnak a tlamtling te kan tuah khawh nakhnga zong kha ralring tein i zuam hram hna usih ti zong kha vun chim ka duh. Tu caan ah hika biakinn ah phanmi cu minung 19 kan si. Cun online in a rak thangṭhattu a zal 60 an si. A minung cun va tam lai 200 leng nih hmunkhat te ah Pathian kan thangṭhat ṭi kho ṭhiamṭhiam. Cucaah i lawm ko hna usih ti kha vun chim ka duh. A vui hnihnak hiti biakinn zapi pumhnak khar a vun si ṭhan tikah hin khuazaza khua tampi keimah si khawh tawk tein ka ruat. Cu ka ruahmi chungah atu i nihin i kan i hrawm dingmi Baibal cacang te hi ka lung ah an hung chuak ngaingai. Cucaah nihin hi tlangtar in Baibal cacang tein rel in hmunkhat te ah thazaang la ṭi hna usih tiah hi kai thimnak a si. Kan rel dingmi khika khin kan hmuh bantukin phungthluk bia pakhatnak ka vun rel lai i cun hnu ah Salm Isaiah le Salm ah kan rel ṭhan te hna lai. A pakhatnak ah vun rel ka duhmi cu phungthluk bia ngan 16 a hme pakhat. Phungthluk bia a ngan 16 a hme pakhat. Minung nih khua cu an khan ko lai, sihmanhsehlaw a donghnak bia a ngeitu cu Pathian a si. A pahnihnak Isaiah 55 cang riatnak le cang kuanak. Isaiah 55 cang riatnak le cang kuanak. Bawipa nih ka ruahning cu nan ruahning a si lo. Ka thil ti ning zong nan thil ti ning he an i khat lo. Van khi vawlei nakin a let tampi in a san deuh bangin ka ruahning le ka thil ti ning zong nan ruahning le nan thil ti ning nakin a let tampi in a sang deuh. Cun Salm 139 caang 17 e nak lawng ka rel lai. Maw Pathian, na ruahnak cu ka caah zeitluk in dah hngalh a har. Na ruahnak cu a tam tuk ah a dong in a dong kho lo. A biathiang kan relmi kan dihlak caah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin Baibal hmun thum kan relmi chungah a tlang vun komh silol hi chungte hin vun kal usi tiah ka timi cu Pathian khuakhan hi hngalh a har ko ti kha asilo ahcun a donghnak bia a ngeitu cu Pathian a si ti kha vun chim vun i hrawm kaan duhmi hna a si. Pi Par Men Sung nih hla a sakmi kha nihin i ka thawngṭha chimmi he a dihlak nawn tein an i khat. Pathian khuakhan hi minung nih hngalh a har ko. Asilo ahcun cu Pathian khuakhan minung khuakhannak pin lei ah khin a donghnak bia a ngeitu cu Pathian ṭhiamṭhiam a si ko, minung kan si lo ti kha i hrawm dingin kai timhmi a si. Ram thumnak ah khua a sami Laimi vialte cu Laimi phun kan si. USA ram ram thumnak ah kan phan i khua kan sa caah US ram kan si. Hika kan um tikah Khrihfa kan si caah kanmah le duhthimnak te ah Khrihfa chungtel kan si hna. Chim duhmi cu Laimi kan si, USA ram ah khua kan sa, ICBC ah chungtel kan si ti kha a tawinak cun vun langter ka duhmi si. Phundang in chim ahcun thumkomh pathum chungah a cawl a cang i khua a sami Laimi phun kan si ti kha a si. Cutikah kannih Laimi hi Midang nakin khua kan khanmi, lai kan relmi, kan tuak kan tanmi a tam deuh. Anmah rammi hna cu hika ca te lawng kha an tuak i kannih cu kaltakmi Lairam caah rualchan cinglas hlawh caah Khrihfabu miphunpi tiang caah khin harnak an ton ah ngeichiatnak an ton ah lawmnak an ton ah hika hi kan vun tuarpi ve mi hna si kan khuakhannak chungah ṭhen awk a ṭha lomi an si hika America khua khua kan sa tikah hika i kan um tikah ken ni cu hika khual ram mi zong kan si hika minung zong kan si ve Cun ICBC ah chungtel kan lak tikah ICBC chungtel, ICBC chungkhar, ICBC member zong kan si chih. Cucaah kan khuaruahmi, kan khuakhannak kan tuaktanmi hi kannih cu Lailei zong kan tuak i hika khualram zong kan tuak i Khrihfabu zong ah a tuakmi khua khang lai a relmi kan si ti kha vun langter ka duhmi si. Cu thumkomh pathum chung Lairam he USA IC, ICBC Khrihfabu chung he kan cawlcanghnak chungah atu bantuk thil kan tonmi hi tong balmi thil a si lo. Tong, kan ton bal lomi, kan tuar bal lomi, kan hmuh bal lomi thil lawngte an si. Thil a cang cuahmahmi minung sinak in siseh, Khrihfa zumtu dirhmun zong siseh, kan tawnmi hi cohlan awkah a fawi lomi a si. A har ngaimi lawngte an si. Sihmanhsehlaw kan duh zongah, duh lo zongah el awk a ṭha lomi, cohlan awk a ṭha lomi kan Khrihfabu ah, kan umnak ram chungah, kan Laitlang zongah a tlung cuahmahmi, vawlei nih a chuahpimi minung nih kan tawn cuahmahmi a si ti kha vun langter ka duh. Cu thil a cang cuahmahmi, kan tawn cuahmahmi cu minung i kan khuakhannak chungah, minung i kan planning chungah pakhat hmanh ai tel balmi an si lo. Ai tel lo hrimhrimmi lawngte khi nihin ah kan tawn cuahmahmi thil an si. Cucaah Solomon siangpahrang pa nih phungthluk bia nih a timi cu minung nih khua an khan ko lai, sihmanhsehlaw a donghnak bia a ngeitu cu Pathian a si ti. Hleikua chung zongah a ti ṭhiamṭhiam mi cu minung thinlung chungah khuakhannak tampi a um ko lai. Sihmanhsehlaw a donghnak bia cun Pathian tinhmi lawnglawng khi a hmun lai, a hmun e ti kha Solomon siangpahrang pa nih a ti ṭhiamṭhiam mi a si. A chim duhmi cu Pathian minung nih khua khang hlah u ti si lo. Minung thinlung chungah khuakhannak tampi um hlah seh a ti lo. A chim duhmi cu minung nih khua nan khan, nan ruat, nan tuak, nan tan dihmi chungah a donghnak bia a ngeitu, ri a khiaktu, bia a chahtu cu Pathian a si ti kha Solomon siangpahrang pa i a chim duhmi a si. Vawlei minung kan si bantukin pumpak in siseh, chungkhar zong siseh, Khrihfabu zong siseh, miphunpi zong siseh, ram pumpi zong siseh, khuakhannak planning a tampi ngeih cio a si. Cucu cu kan ngeihmi cu a sual hrimhrim lo. Pathian nih minung a kan ser ahhin sense hngalhnak, tuaktan khawhnak, ruah khawhnak Pathian nih a kan pek ciami, a kan sersi ciami minung kan si. Cucaah kan khuakhanmi kha a sual lo, kan tuaktanmi kha sual lo, tampi sadu kan thami kha a sual hrimhrim lo. Pathian nih kha bantuk tuaktan kho dingin, ruah kho dingin serchihmi, thluachuah pekmi minung kan si ti kha vun chim ka duh. Cucu tuaktan khawhnak, ruah khawhnak, hngalhnak sense kan ngei lo ahcun mihrut ti kha he khin ai lo. Cu a ngei kho lomi cu khatlei kap ahcun mihrut kan timi hna. Mihrut khi kanmah minung hawi bantuk an si ko. An mui an sam, hnipuan an tuah ko. Mihrut an sinak cu tuaktan khawhnak, ruah khawhnak, hngalh khawhnak an va ngei lo caah mihrut kan ti hna. Cucaah minung Popo nih cun sense hngalhnak kan ngei tikah cun kan nunnak ah khuakhannak, railenak, saduhthahnak tampi ngeih cio a si. Tukum kum thong hi le kum 20 nih kum 20 ahcun kan saduhthah, kan lungthlitum, kan i timtuahmi vialte ruah tikah pumpak cio nih pumpak caah kan khuakhannak a tling lo. Chungkhar zong nih chungkhar caah saduhthahnak he timtuahnak kan ngeimi vialte a tling lo. Khrihfabu nih Khrihfabu caah kan i timtuahmi kan khuakhan kan lairelnak vialte a tling lo. Miphun zong nih miphun ṭhanchonak ah a ngeihmi vialte timtuahnak a tling lo. Ram cio zong nih ram caah, rammi caah an khuakhannak vialte a tling lo. A tlangpi cu a dihlak in kum thong hil kum 20 ah pumpak in ram tiang kan khuakhan kan lairelnak tam deuh cu a tling lo ti khawh a si. A hrampi le a ruang bik cu atu i kan ton cuahmahmi COVID-19 pandemic ruang lawnglawng ah a si ko. Pandemic hi COVID-19 hi chanthar kannih pawl hna cun kan ton bal lomi, kan ruah bal lomi a si. A kong chim awk ceih awk zongah kan rak ruah phak lomi a si. Cucu atu ah kan ton. Kannih pawl hna sim lo kan u le a si deuhmi kan senior pastor Reverend Dr. Hre Kio te hna man nih hi dirhmun hi hi bantuk thil hi an rak ton balmi a si lai lo. Ka pa nih a rak ka chim balmi cu pulrai ngol ngal ngal eu an ti ko lum cu ngal eu a tlung ti cu a chim bal. Sihmanhsehlaw ka hmuh ka ton bal lo tikah a ruah awk ka hngal lo. Atu kan tawnmi hi kan ruahnak nih a phan lomi, kan khuaruahnak chung zongah ai tel lomi COVID-19 pulrai a si ti kha vun langter ka duh. Hi nih hin vawlei cungpi hi a hrokhral dih. Vawlei cung lawng si lo, hi COVID-19 pulrai nih hin vancung thilri tiang a hnorsuan. Vawlei ca lawng si lo, van lei thil tiang hi a hnorsuan ti kha cu aho paoh nih kan theihmi a si. Pandemic COVID-19 nih pumpak saduhthahnak tlam a tlinter lo. A tampi ka chim lai lo, kan hngalhmi si ko caah pumpak in kan fale vialte an siangkainak ning lo cang lo in a tuah dih. Atu ah aa pengpa nih a chim hmaizarh cun February thla tiang siangkai khawh a si ti lai lo. Pumpak an i timtuahmi an saduhthah an lungthlitum hlawh a tlinter lo. Pumpak in hawi le kom dawtu hna he i lenkai, lenvahṭi, umṭi ningcang loin a tuah. Pumpak kan rianṭuannak vialte ning lo cang loin a kan tuah, sarem lo ngai in a kan chiah. Tampi kan chim la tawinak in. Hi COVID-19 nih chungkhar timtuahnak vialte hlawh a tlinter lo. chungkhar in tuah dingmi thil tam tuk tuah khawh loin a kan tuah. Chungkhar in kum thong hnih le kum 20 ah cu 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 kan tuah lai tiah planning vocation te hna khualtlawnnak te hna Laitlang lei zong va tlawnnak te hna timtuahnak vialte a kan kham a kan hrawhpiak dih. Rualchan cingla selaw he rawl kan i hrawm i kan i len kan i kai i kan i nuamh tawnmi vialte a kan hrawh. Kan fale siang kai lo Sunday school kai lo si tikah nu le pa hmunkhat ah umṭi kalṭi hmanh a kham. Hmunkhat ah kalṭi khawh kan si ti lo. Sian an kai lo tikah nu nih um hau le pa nih um hau kan sif zong kha ning le cang loin a kan thlen dih. A caan caan ahcun pumhnak hmanh ah chungkhar tlamtling in i pum khawh a si ti lo. Pandemic COVID-19 nih Khrihfabu khuakhannak vialte pakpalong in a tuah dih. Kum thong hnih le kum 20 ah ICBC nih kan Khrihfabu pi nih thil pipa tampi tuah dingah timtuahnak a ngei. Cu chungah a biapi mi te lawng ka chim lai i kum thong hnih le kum 20 chungah pastor pathum lak dingah biakhiahnak a tuahmi kum a dihter. Sunday School Room ai tlum lo caah kan sak dingmi sa kho loin pakpalawng ah a kan tuah. Daycare tuah ding ah timtuahnak nganpi kan ngei pakpalawng ah a kan tuah. Structure chuahpimi zoh ṭhan ding ah kan i tim pakpalawng ah a tuah. Kan pulpit rem ding ah Church Council nih biachahnak a tuah pakpalawng in a canter. Biakinn zapi pumh a khar. Sunday school siang Sunday school kai a khar. Department le committee cawlcanghnak vialte ngol dih a si. Thi lo kan tawn hmanh ah lungduh in rua kan i hum kho lo. Atu kan phan laimi Christmas kan i orh tukmi, kan hngahhlang tukmi Christmas kan hmangṭi kho hna lai lo. Kum thar hmanh kan va hmangṭi kho te hnga maw? Zeidah kan lawh te lai? Atu ah Thanksgiving tuzarh nileni a si ko lo maw cu? Nileni ah Thanksgiving a si. Kum dang ah Thanksgiving cu sunglawi tein chungkhar in hawikom he rualchan cingla he tuah ding ah timhtuahnak nganpi kan ngei hna. Thanksgiving kum khat ah voikhat te ngeihmi sunglawi tukmi zong kan hmang dih kho cio hna lai lo. Pandemic nih miphun ṭhanchonak a dawn. Miphun in cawlcanghnak kan khuachung ah kan tuah tawnmi vialte kumpi kum khat chung a kan tuahter kho ti lo. Miphun ṭhanchonak caah pengtlang in cawlcanghnak, a bubu deuh tein cawlcanghnak a kham dih. CBCUSA chungah miphun kan si i Khrihfa kan si caah CBCUSA tiah a min kan putter i cu khuakhannak vialte pakpalong in a tuah. Pastor vialte meeting tuah tawnmi kan khualipi Hakha ah va tuah ding timi zong COVID-19 ruangah ṭhinh a si. CBCUSA upa vialte an i tawn i meeting tuah tawnmi vialte tuah khawh loin a tuah. A tawinak tawinak tein atu i COVID-19 pandemic nih ram pumpi thinlung a zawtter i mitthli he a umter. Vawleipi khualtlawn khawh loin a tuah hna. Lockdown in chiah hna, quarantine in a chiah hna. COVID-19 nih cuticun vawleipi ah i hnin in cul in vawleipi cu mitcaw in khuahmu kho loin lungrethei in a tuah. Cu lawng cu si rih lo, COVID-19 nih hin ningcang loin a tuahmi atu ah a pengpa nih thla a cammi kha a si. USA kum thong le kum 20 thimnak aa ningcang ti lo. Thimnak cu an tuah, an dih ko. Sihmanhsehlaw COVID-19 ruangah nihin ni tiang a result a chuak kho ti lo. Zei dirhmun kan phan lai kan hngal lo. Khuaruahhar in a tuah. Biden le Joe Trump an i cu tikah ahoho an va i tei zongah an i tei ning ruah tikah Biden nih a teimi hi USA tuanbia a um tuk lomi na tei. Minung tam deuh nih tukum cu Trump nih a tei men lai ti zong a ruatmi a zummi um a si ve. Sihmanhsehlaw an i tluk nawn lo. Chim awk ṭha lo tluk in a teimi te hna ruah tikah COVID nih hin ning le cang loin thimnak vialte election zong hi a tuah dih. Kawlram ah thimnak kharuhar in a tuah. Tukum mi tam deuh nih silole nu le pa kan timi hna nih kan Lairam kan Chin State ahcun kanmah Laimi party te hi an tling lai tiah tam deuh nih cun an zumh. Cun ramdang upa kan ngeihmi tete hna zong nih thazaang an pek hna. Kan ram ca rianṭuanmi CNF CNA zong nih kan Laimi party te thazaang an pek. Kawlram chungah Kawlrawn ahcun NLD tling seh ti kan duh. Kanmah le miphun te cu kanmah miphun te tling ko seh ti zong duh usih. Sihmanhsehlaw ning le cang loin thil a kal dih. Cun Kawlram chungah NLD nih a tei ning ruat tikah 333 hmuh dingmi ah 396 a hmuh tikah 2015 kum thong hnih kum 15 lio nakin a teimi ruah tikah khuaruahhar a si. Minung kan ruahnak, kan khuakhannak ping leipi ah khin thil a kal. Kan Khrihfabu thimnak zong ningcang lo ngai in a kalpi. October thla chungah October ni 17 ah Church Council meeting tuah a si. Church Council nih ṭha te a ruah a ruah a ceih a ceih i zeiti si poah kan Khrihfabu thimnak cu tuah si ko seh tiah October thla ah bia a chahmi cu November EC meeting tuah a si ṭhan tikah biakinn khar sari ko seh ti si. Tukum chung ca tiangah December thladong tiang khar siseh ti si tikah October thla i Church Council a tuahmi thimnak pi cu ning le cang loin a um. COVID-19 nih pumpak, chungkhar, Khrihfabu, miphun, ram in thimnak tiang ning le cang loin a kan tuah dih. Kum thong le kum 20 kum cu pandemic nih thil zeizong te a suk a den, a khuai, a manter dih cikcek. Pandemic nih minung khuakhannak vialte pakpalong le santlai lo ah a canter dih. Pandemic nih minung nunnak tam tuk a lak. Pandemic nih minung tam tuk sungh zatlaknak a tawnter hna. Pandemic nih minung ngeichia lungkuai lileng in tam tuk a tuah hna. Atu ah Pi Parmen Sung nih hla sa atu a sak lawng ah ka vun theih. Keimah i ka timi ahcun Sarah nih a rak sakmi damnak kan hal, zawtnak kan tong, hlawhtlinnak kan hal, sungzatlaknak kan tong, kan halmi thluachuah si loin kan hal lomi thluachuah tu Pathian nih a kan pek a ti. Kum thong hnih le kum 20 kan khuakhannak vialte kan saduhthah vialte COVID-19 pandemic nih ning le cang lo in a tuah. A khuai, a den, a manter dih cikcek. Pakhat hmanh ti awk in tlamtlin loin a kan tuah dih. Dawtmi u le nau, nu le pa, fale vialte hna, Salm nih a ṭialmi, atu kan relmi, Maw Pathian, na ruahnak cu ka caah zeitluk in dah hngalh, hngalh a har. Rel tim ning law thesetnak an tam ṭung. Rel dih ding ahcun nangmah chan caan nun a hau hnga tiah a ti. Pathian khuakhan hi minung kan caah hngalh a har ko. Isaiah nih Bawipa nih ka ruah ning cu nan ruah ning a si lo. Ka thil ti ning zong nan thil ti ning he an i khat lo. Van khi vawlei nakin a le tampi in a san deuh bangin ka ruah ning le ka thil ti ning zong nan ruah ning le nan thil ti ning nakin a le tampi in a sang deuh tiah Bawipa nih a ti. Minung kan khuakhannak, minung kan ruahnak cu kum thong hi le kum 20 ahcun pakpalawng santlai lo lawng te ah tampi cu ai chuah. Pathian khuakhan a si ko lai. Pathian ruahnak cu khuaruahhar a si. Minung nih hngalh khawh phun a si lo. Pathian ruahning khuakhan cu minung khuaruahhar a si caah minung nih hngalh a har, hngalh khawh a si lo. Pathian ruahning le thil ti ning zong khuaruahhar an si, minung nih hngalh khawh a si lo. Cucaah Solomon nih minung nih khua an khan ko lai. Sihmanhsehlaw a donghnak bia a ngeitu cu Pathian a si tiah a kan ti. Kan khuakhannak, kan lairelnak, kan saduhthahnak, kan i timhtuahnak vialte pinlei a donghnak te ah khin Pathian a um zungzal. Thil hi kan khuakhannak in hlawh a tling dih bal lo. Kan saduhthah ning in tlam a tling dih tawn lo. Zeicah ti ahcun minung ruahnak cu lamhla a kal kho lo, lamhla a hmu kho lo, lamhla a phan kho lo. Tuhnu biakinn kan chuah hnu te hmanh kan va hmuh khawhmi, kan va hngalh chung khawhmi um lo. Sihmanhsehlaw van le vawlei zeizong vialte a sertu Pathian nih cu minung khuakhannak pinlei ah bia a chah tawn i ri a khiah tawnmi a si. Vui tampi le caan tampi ahcun kan duh ning in thil a kal kho lo. Kan khuakhan ning in thil tlam a tling kho lo. Kan saduhthah ning in hlawh a tling bal lo. A cohlan a har ko. Minung sinak in zumtu dirhmun zong in cohlan a har caan a um ko. Sihmanhsehlaw Pathian khuakhan cu a ṭha. Pathian khuakhan cu a ṭha. A chia bal lo. Rom 8:32 ah Bawipa a dawmi hna caah le Bawipa nih a dawt vemi hna caah cun zeizong vialte hi an caah thil ṭhan a ser ko a ti. Cu chungah thihnak kan tawn zong khi Bawipa khuakhannak a si ko. Vanchiatnak, sungzatlaknak kan tawn zong khi Bawipa nih kan caah khuaṭha a khan ca le a ruah caah a si ko. Cucaah zumtu hna dirhmun in siseh, minung sinak dirhmun zong seh kan tonmi kip hi cohlan zia thiam a biapi. I in zia thiam a biapi. A tuar zia thiam a biapi. Cu kan thiam lo ahcun tukum kan Khrihfabu pi vui khat kan khar, vui hnih kan khar, tuar a har tuk lai. Cohlan a har tuk rih lai. In tuar a har tuk rih lai. Tukum thimnak um lai lo, kan khuakhannak vialte pakpalawng ah chuah lung a fak tuk lai, lung a dong lai. kan thlarau thazaang tiang a der ko. Sihmanhsehlaw cohlan zia thiam ko hna usih. Bawipa khuakhan a si. Bawipa khuakhan hi hngalh a har ko. Kan ram thimnak aa ning lo ai cang lo. Zei bantuk thil kan ton lai kan hngal lo. Sihmanhsehlaw cu zong cu Bawipa khuakhan a si ko. Kan hngalhmi si lo. Bawipa nih hngalh ko. Kan tawnmi a cohlan zia thiam ko hna usih. Kan Laitlang zongah thil ning le cang lo kal ko lai. A zei si zongah cu zong cu Bawipa khuakhan a si ko. Bawipa ruah ning si ko. Bawipa thil ti ning si ko. Cucaah a zei bantuk thil kan nunnak caan tawite chungah kan tawnmi hi Bawipa khuakhan a si. Bawipa khuakhan cu kan caah a chia bal lo, a ṭha zungzal, a cohlan zia thiam hna usih, a tuar zia thiam hna usih, a in tuar thiam hram hna usih ti kha atu nihin atu chun ah Pathian bia kan i hrawm khawh tawk sisehlaw kan chim kan relmi a thei ngaitu kan dihlak caah a ṭhami um ahcun Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Cu vial cu nihin Pathian kan thangṭhatnak sisehlaw zarkhat chung hika kan i tong kho lai lo, ai tong kho dingmi cu kan nih kan nih lawng lawng kan si. Kan member chung tam deuhpi cu kan i hmu kan i tong kho lai lo. Sihmanhsehlaw kan thinlung te ah thlacamnak tein i philh hna hlah usih. Kan rianṭuannak, kan i chaw kan i lehnak, kan tlunkalnak ah ralring tein um cio hna usih. Inn le lo kan um zongah, innchungkhar ah a dam lomi kan um zongah i zohkhenh thiam hna usih. Ralring tein i cawngh cio hna usih ti zong kha hika hmun ah donghnak ah vun chim ka duh i Bawipa tu nih tukum chung hika biakinn ah kan i tawn ṭhan hlan tiang kanmah le umnak cio cungah lam kan hruai seh law lungpi sim a sinak himnak chung kan chia seh. Thladem a sinak chungah kan chia seh. Himnak a sinak chungah kan chia seh law him la bawm te tukum kum kan chuahpi hram ko seh tiah hika hmun ah hin chim ka duh. Kan dihlak kan dir hna lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak in kan caan kan dongter hna lai. Kan petu Pathian, Alpha Jesuh le Thiang Thlarau, Vanrang hawi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Nihin Bawipa thangṭhat ni ni sunglawi ah a tlang thiang ah a phanmi zumtu fanu fapa nan dihlak cungah siseh, Bawipa tlang thiang phanh dingah phanh awk a ṭha rih lo i inn le lo tein online in Pathian a rak thangṭhattu zumtu fanu fapa nan dihlak cungah kan Pa kan Pathian a dawtnak Fapa Jesuh Khrih zaangfah velngeihnak le nitin kan nunnak ah hnangam daihnak, damnak, lawmnak le himnak he lam kan hruai i kan pawngte khuasa zungzalmi a Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu le zungzal dong loin hmun caam cin ko seh. Kha chun ṭha cio law.